Ya vas a empezar. Güey, ¿Qué? ¿Qué, Satanás? Ya te dije que sí te dejo estar en mi cuarto, pero déjame dormir. pero es que yo no fui. Estoy bien asustado. Sí me sacó un pedo. ¿Cómo? ¿Cómo que tú no fuiste, güey? Yo estaba aquí y después se cayó eso. ¿Me dejas dormir contigo? No mames, Satanás, no mames, ya nos van a matar. Ay, no digas eso, estúpido. Me espantas. A ver, ya sé. Escóndete abajo de mi cobija. Eso siempre funciona. Ya me siento más seguro. Te digo que esto es un... Tranquilízate. ¿Qué te pasó? Cuando tengo miedo me vuelvo cabrito. Ay, pinche joto.